Je suis en train de mettre un gilet vibrant qui retranscrit le son en vibration. Donc la musique de Xavier va arriver dans mon gilet aussi. Pas seulement. J'accroche, on part en voyage. Le texte s'appelle La fille sans oreille. La fille sans oreille est là. Les pieds ont dû doubler de volume. Le cœur triplé. Les mains, la bouche, les nerfs. Quadruplé, centuplé, situplé. Sa peau plus dense voudrait oublier de n'avoir jamais entendu. La frustration née de la nouveauté, il manque tout. Il manque la voix des gens, il manque leur chuchotement, il manque leur note singulière, leur différente façon de la poser. La fille sans oreille n'en entend plus qu'une, la voix projetée fort. C'est une montagne de laquelle elle glisse, sans luge, nue. Les mains glacées par la neige, elle voudrait revenir en haut de la montagne. Elle ne peut pas. La fille sans oreille cherche ailleurs. Ne veut pas imposer trop de choses à son cerveau, à ses nerfs, à son équilibre sensible, à son déséquilibre. C'est un millimètre de truc, on ne sait pas exactement quoi. Un morceau d'os ou d'éponge, un morceau d'ancêtre ou d'ange. Ce millimètre-là, un vertige. Elle saute à pieds joints dans le trou, elle commence par le regarder dedans. La fille sans oreille est belle. Beauté. Son visage dépéré de devoir s'appeler handicapé, mais des fleurs poussent en elle, dans elle. Elle ne le sait pas encore, elle devient un bouquet. La fille sans oreille se cherche dans le miroir, elle ne se voit pas. Sans oreille, plus un visage. La fille sans oreille se cherche dans sa mémoire, la mémoire de son passé et de son futur. Jamais elle n'aurait cru devoir porter ça. Sans oreille, peut-elle être femme? La vie peut-elle être sans oreille? La fille peut-elle être femme? À mi-chemin, entre la femme et la fille, ses oreilles robotisées, des machines, des machins réglés, leur fréquence dirigée pour ne pas la faire imploser. Les machines lui sortent la tête de l'eau. C'est une tête qui sature un visage. C'est une tête qui douleur des bruits ambiants amplifiés. C'est une tête qui se tord, qui se tait, qui se plie, qui se... C'est une tête avec oreille robotisée.
mi-chemin entre la femme et la fille. Il y a oreille et peau. Peau animale, peau immense, peau intelligence, peau oreille, peau caresse, peau ancêtre, peau étendue, peau pays, peau nuage, peau traversée. Oreille annule, oreille fuit. Oreille galère du bruit, oreille tendue pour entendre, oreille qui veut juste enlever ma chie. Avec ses oreilles d'artifice, la fille entend les hommes qui lui. Et sans oreille rencontre homme. Sans oreille rencontre homme, oreille, artifice, homme, artifice. Fille sans oreille rencontre homme, oreille, artifice, vrai peau. Fille sans oreille, oreille, robot, vrai peau de l'homme. Entendre voix de l'homme, toucher peau. Elle. Les lui présente à lui les trucs, elle, robotisée. Et en face de lui, défaillante, et en face de lui, en chute libre, et en face de lui, handicapée. Et en face de lui, en danger. Et en face de lui, sans oreille. Et en face de lui, si sensible. Et en face de lui, plein. Elle devient végétale. Ses feuilles tremblent. Sa terre secouée. Ses racines se coupent. C'est un arbre qu'il faut replanter. La fille sans oreille. Et sans oreille, mais a un chat. Elle n'a pas besoin d'oreille pour lui parler. Le chat et la fille se parlent sans. Elles se parlent par la pensée de leur amour, de leur douceur, de leur espoir, de leur vivant, de leur humanité. Ce mystérieux et universel, évident, magique, essentiel. Le chat est une antenne à présence, amour, soin, phéromone. Le chat la sauve, le chat la maintient ici, là. Le chat lui apprend les rudiments de la parole. Sang. Avec magnanimité, homme avec bla, homme avec homme dedans. Pas peur du silence, l'homme. Pas peur
du silence à l'intérieur de lui, pas peur des silences à l'intérieur d'elle, ou bien si peur, mais y aller quand même. Courage, ça. La fille sans oreille fait l'amour. Bla. La fille sans oreille sent sa peau comme 10 000 parce que sans oreille, justement. L'amour peut-il être sans oreille? L'amour peut-il être avec machine? L'amour robotisé. Fille sans oreille, sans peau, x 1 000, x 10 000 milliards, x 10 000 milliards. Fille sans oreille, sans gens sous sa peau. Sans oreille, peut-elle être ancêtre? La fille peut-elle être grand-mère? Et arrière, arrière. Entendre-moi vibrer plus fort, loin, deep down, sweet sugar, blue, gold, grand-mère. Homme, avec oreille, comprend rien. La fille sans oreille veut s'épouser. Je me marie, elle se voit s'écrier devant son miroir. Je me marie, elle dit devant son père et sa mère. Je me marie encore, sautant dans l'air. Je me marie avec moi-même et toutes mes parties, je les recolle. Je me recolle moi-même, morceau après. Recoller, je me retrouve. Pour la vie, elle dit. Oui. Oui. À la vie. Oui. À la vie. Oui. À la vie. Merci Xavier aussi.